Völl nummer 1, Gabriel Ingi Helgason, Kristján Óskar Sveinbjörnsson, Brynjar Már Ellertsson og Davíð Örn Harðarsson. Á völl nummer 2, Emil Lorenz Ákason, Sara Bergdís Albertsdóttir, Guðmundur Adel Gía og Lilja Berglind Harðardóttir. Á völl nummer 3, Brent John Insó, Dagbjört Erla Baldursdóttir, Tómas Orri Hauksson og Rebekka Ösp Aradóttir. Á völl nummer 4, Stefán Steinar Guðlaugsson, Karitas Perla Emilsdóttir, Jón Sverrir Árnason og Natalja Ósk Óðinsdóttir. Og á völl nummer 5, Karolína Brus, Una Hrund Örvar, Júlíana Karítas Jóhannsdóttir og Ragnheiður Birna Ragnarsdóttir. Og völl nummer 6, Daniel Máni Einarsson og Jón Víðir Heiðarsson. Við óskum eftir sjálfboðaliðum til að telja á völlunum.
Ísak Magnússon, TPR og Ágúst Páll Óskarsson, UMFA á völl 6. Sá sem tapaði leiknum áðan á að telja. Pálmi Snær Sveinsson, BH og Mikael Bjarki Ómarsson, IA á völl 2. Þeir sem tapa á völlunum eiga að telja næsta leik. Það vantar að telja það á völl 2.
Inn á völl nr. 5, Arnar Svanur Huldason BH og Ari Páll Egilsson TBR. Inn á völl nr. 5. Inn á völl nr. 5, Jónas Orri Egilsson TBR og Stefán Geir Hermannsson TBR. Inn á völl nr. 5.
hana eða telja á velli 5. Juan Man Nguyen og Minh Duc Dang TBR á völl nr. 3. Þessi töpuð á velli 3 og kom að setjast dæma.
völl nr. 1 Freyr Víkingur Einarsson og Þorleifur Fúsi Guðmundsson BH, Emil Ákason og Heimir Ingvi Eiríksson BH, völl nr. 1. Inn á völl nr. 4, Lilja Berglind Harðardóttir og Rakel Rut Kristjánsdóttir BH, Dagbjört Erla Baldursdóttir og Rebekka Ösk Aradóttir UMFA, inn á völl nr. 4. Inn á völl nr. 2, Stefán Árni Arnarsson og Karolína Prus TBR, Sigurður Patrik Fjallarsson og Eva Margrét Atladóttir TBR, inn á völl nr. 2. Inn á völl nr. 6, Dómhildur Íansdóttir Grey, Karítas Perla Elídóttir TPS og BH, Natalía Ós Góðinsdóttir og Sara Bergdís Albertsdóttir BH, inn á völl nr. 6.
Guðmundur Adam Gía og Jón Sverrir Árnason, BH og Orri Einarsson, Stefán Steinar Guðlaugsson úr BH á völl 5. Out.
Gabriel Ingi Helgason og Una Hrund Örvar, BH og Davíð Örn Harðarsson, Júlíana Karítas Jóhannsdóttir og TBR á völl 4.
Ágúst Páll Óskarsson, UMFA og Mikael Bjarki Ómarsson, IA á völl 1. Tryggvi Hrafnsson, TBR og Brynjar Gauti Pálsson, BH á völl 2. Pálmi Snær Sveinsson, BH og Ísak Magnússon, TBR á völl 3. Can I serve next door? Huh?
völl nr. 6, Jón Víðir Heiðarsson, BH og Tómas Orri Hauksson, TPR. Inn á völl nr. 6. Dómhildur eða Karítas telja verið 6.
flokk nr. 5, Orri Einarsson og Van Nguyen.
Birna Ragnarsdóttir og Karítas Perla Elídóttir. Á völlum 3, Jón Sverrir Árnason og Þorleifur Fúsi Guðmundsson. Á völlum 4, Eiríkur Tumi Bríel og Heimir Yngvi Eiríksson. Á völlum 2, Guðmundur Adam Gía og Lilja Berglind Harðardóttir og Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Rakel Rut Kristjánsdóttir. Ragnheiður Birna á kom á völl 1.
Eiríkur Tumi á völl 4. Gusto mo? Sinagot mo ah. Nag-Kristen, ano? Green, pero yung saka nagbibigay ng buwan, pero green, saka nagbibigay. Klaro yung kontra, 170 naman na. 16 na gano'n yung buwan. Bro, what na nanood mo bro? You're fucking noob bro. Noob ba? Bro. Ang
She won the first one. Not taking seriously, bro. She won the first one and You know, then bro, that a rematch. she did a lot of money, bro. You a gold digger. What the fuck, bro? Wala ko yata dahil yan. Basin first one, mas ako pa ng tayo. Gahapon ka na buka. Madlo kayo na. Naubirang kamera ko. May tagtagpan ng kaya. Kita YouTube. Paano yun ba? Pangila kayo makamatay kayo. Kano? Ano? Paano ano? Pumila kayo makamatay kayo. And if you're going to be at 7 o'clock, we got fucking 8 hours to go, bro. You're gonna be here until 7 o'clock. Dili magod kung mga kadaog siya. Oh. I hope not. Ayaya, I hope not kaya ako. Ayaya, I hope not kaya tan. She said after 27 minutes, we will play the music. So let's go. Ano yung baby video? Hello, ma. Bilhin sa next double. Bilhin sa next double. Oh, Maria, may Andreas po. Kuha to ka na. Manya, bakit may talaga siya? Tama para kakawin. Oy! Dungog ra. mama, ay tanaw ka ma. Video to eh. Double droid. Double droid mo. Dungog ra, tingog. Ah, Baglong si Fred. sama. Kaya ra naman. Ya, wala na ra. Ano naman na ang map? Bukod sa mga binutang na yung sabon mo ba? Ha? Basta. Sama? Kaya pre, gutom ka. Na, aman. Ha? Wait lang, wako bantay. Si Aurel naman nakabutang ko. Lakaroon na nakabuha. Karoon naman, taod na. Luwas siya kami. Kaon siya, kaon siya. Siyan siya doon. Lugod sa lang. Doon na doon. Doon. Doon araw nito lima. Bye-bye.
biasa sih ikut campur. Layanan mga babae yata. Dali anong kuno. Illegal na ba yan? Ang mga kuya ba din ang sila ko? Ha? Kaya ang kumpra na istoryaan na ba? Ano yan? Ako ano sa... Pila idada na ang kontra mo yun ako. Yung mga Red Bull na yung mga kuha yun. Drink. Mau, magkawa ko na kontra. Ay, Red Bull dito. Ay, bago Red Bull try. Dede, daog sa green. Red Bull lagi kaya. Red Bull! Dili. Dili, green daog. Kita ka na. Green daog. Amo siya. Ito crystal box. Kabaw na sa boto ni Brim sa kabaw na sa kasbrin. Ya, Brim pa. Kuha pa na sa babae sir. Sinta ka si Brim. Oy. Kayo pa na sana ka ng laki daw. Sabot mo. Ya, Blim. Sinta ka kaya kung taga ko dahil unang-uyan. Dali mo oy kay ako sunod. Patay kayo, ano lagi. Di man di ka nataga kayo magkakaga ka ko niya. Ang dami ko naman ka. Di ka pagurma mo ano. Di ka ko ano siya na unaman ba? Mga unaman. Ay, lagi ko. Pero kayo kung sige, ako po ang dito na ganyan. Oo.
Bergsson og Gabriel Ingi Helgason. Papa dia kurang singgung dia dobu soto. Dobu tu dia nak batik tu dia kayu aja. Bisa. Ada bro, ada yang mana bata. Bisa. Dai ya.
5, Arnar Svanur Huldason og Brent John Insó. Á völlum 2, Ísak Magnússon og Mikael Bjarni Ómarsson. Á völlum 4, Pálmi Snær Sveinsson og Ágúst Páll Óskarsson. Hvar er faðir? Hvar er bátur? Er það bátur á mús? Það er bátur.
Arnar Svanur keppa á velli 5 og Steinar Petersen keppa á velli 3. Við minnum á að þeir sem tapa leikjunum eiga að telja næsta leik. Við viljum minna á sjoppuna hérna frammi. Það er hægt að fá pulsur og súpu, pasta og bakkelsi og alls konar. Og svo er happadrætti. Það eru glæsilegir vinningar í boði og miðinn kostar 1000 krónur. Orri Einarsson, þú ert að telja á velli 5. Þorleifur Fúsi á að telja á velli 3.
Á völl nr. 1, Daniel Máni Einarsson og Tómas Orri Hauksson. Lån. Við erum að fara að lesa leiki sem byrja klukkan 12. Á völl nr. 6, Dómhildur Ýr Íhansdóttir og Sara Bergdís Albertsdóttir.
Þorleifur Fúsi Guðmundsson og Emil Ákason. Siggi. Á öllum 2, Freyr Víkingur Einarsson og Eiríkur Tumi Ríam.
Snær Seljavelli 4. Mikael Bjarki Seljavelli 2.
völlum 3, Davíð Örn Harðarsson og Stefán Steinar Guðlaugsson. Davíð Logi. Steinar Pettersson, Helgavelli 3.
Sigurður Taddik Bjarnason.
leysa 12:30 leikinn fljótlega. Völl 5, Brynjar Gauti Pálsson og Ísak Magnússon. Og völl 6, Tryggvi Hrafnsson og Ágúst Páll Óskarsson. Völlum 2, Natalía Ósk Óðinsdóttir og Ragnheiður Birna Ragnarsdóttir. Nú ætlum við að fara að draga í happdrættinu fræga. Það er númer 51. Ég sé ekki hvað stendur á blaðinu, það er einhver Ólafur. Brynjar Gauti, á völl númer 5. Og númer 8. Það er Fannar. Og 27. Og 136. Elín Væn. Og síðasti miðinn í bili. Það er 29. Margrét Inga.
Við viljum þakka RSL fyrir þessar fínu gjafir líka sem við erum með hérna í þessum hattræðum. Ég vil minna á að stærstu vinningarnir eru eftir, þannig að þið viljið kaupa fleiri miða. Og á völl nr. 4, Brynjar Karl Birgisson og Orri Einarsson. Eiríkur Tumi, Heljavalli 2.
nr. 6, Steinar Pettersson og Stefán Geir Hermannsson. Völl nr. 1, Freyr Víkingur Einarsson og Heimir Yngvi Eiríksson.
Sigurður Patrik, telja á velli 1.
2, Jón Sverrir Árnason og Emil Lorenz Ákason. Nummer 5, Rakel Rut Kristjánsdóttir og Dómhildur Ýr Íansdóttir Grey. Nummer 3, Davíð Örn Harðarsson og Gabriel Ingi Helgason.
stöð númer 4, Stefán Arnar Arnarsson, TBR og Guðmundur Adam Gía, BH. Brynjar Gauti telja á velli 5.
pissa. Brynjar Gauti, telli á velli 5. Davíð Logi, þú kom að telja velli 5 fyrir mig. Davíð. Shout out to Artificial Janri. Okay. And everybody, I forgot Kurt Lester and Brett Jan Hife. And Hife family.
völl númer 1. Úrslitaleikur í tvíliða unnið gegn stúlkur. Björk Orradóttir og Eva Margrét Arnardóttir, TBR, Karolína Krus og Unarlund Örvar, TBR og BH. Og á völl númer 6, Natalía Ósk Óðinsdóttir, BH og Karitas Perla Elídóttir, BH. Við bíðum aðeins með úrslitaleikin í tvíliða. Þá set ég á völl númer 1 Tómas Orri Hauksson, TBR og Jónas Orri Egilsson.
Shout out to Bretton Hiffer. So shout out to Bretton Hiffer and IT is Bretton. Follow him, he's from Philippines. Shout out to Lester, his ID is Kurt Lester. Árás nummer 2, úrslitaleikur í tvíliðaleik 19. Björk Orradóttir og Eva Margrét Atladóttir TBR, Karolína Pröðs TBR og Unarnönd Örvar DH. And shout out to my friends from Vietnam. They are really friendly.
Jónsöru framleiðandi 2. Á völlum 5, Ísak Magnússon og Ágúst Páll Óskarsson.
Ayo. Aku kuat. Ya, dan sama nih. Asa si Unia. Buang. Hah? Hey, yo, Brett. Á völl númer 6, Steinar Petersen, TBR og Brent John Insson, Öðrupar. Sila. Ya. Siya ya. Hindi yan. Kaya na nai. Ya, kaya na. Kaya na. Asa ko dira na ko duwa. Sawan mo. Shout out. Dua ni kuya. Dua ni kuya man. Ako pag videoan. Ako videoan si kuya. Oh, mana? Kima bay. Á völl númer 1, Brynjar Karl Birgisson og Juan Mal. Sóley, viltu koma að telja á velli 3 fyrir mig?
Duk Sang og Mai Hui Nguyen. Á völl númer 3, Emil Lorans Ákason, BH og Eiríkur Tumi Grím, TBR. Rakel Rut Kristjánsdóttir, BH og Sara Bergdís Albertsdóttir, BH. Við ætlum að veita verðlaun fyrir tvíliðaleik U19 stúlkur. Þar sigruðu Karolína Prus, TBR og Una Hrund Örvar, BH og í öðru sæti Björk Orradóttir og Eva Margrét Atladóttir, TBR. Svona gefa þeim gott klapp.
Stefán Árni talið á velli 4. Á völl númer 5, Jón Sverrir Árnason, BH og Freyr Víkingur Einarsson, BH. Og við ætlum að veita verðlaun í U15B Sveinar einliðaleikur og þar í fyrsta sæti Ágúst Páll Óskarsson, UMFA og í öðru sæti Ísak Magnússon, TPR. Svona gefa þeim gott klapp.
till mig. Kommer till mig. Við ætlum að veita verðlaun í tvenndarleik U19 og þar eru sigurvegarar Davíð Harðarsson og Júlíana Karitas Jóhannsdóttir TBR. Í öðru sæti Stefán Árni Arnarsson og Karolína Prus TBR. Við ætlum líka að veita verðlaun í tvíliðaleik U19 og þar í fyrsta sæti eru Davíð Harðarsson TBR og Brynjar Már Ellertsson IH og í öðru sæti Sigurður Patrik Fjarlason og Stefán Árni Arnarsson TBR. Við gefa þeim líka gott klapp.
Cellphone, Bi. Völlnúmer 1, Karolína Prus, TBR og Una Hrund Örvar, BH. Á völlnúmer 6, Orri Einarsson og Juan Miguel. Á völlnúmer 4, Eva Margrét Atladóttir, TBR og Björk Orradóttir, TBR.
úrslitaleikur, tvendaleikur 15, Jón Víðir Heiðarsson og Guðbjörg Skarphéðinsdóttir, BH, Tómas Orri Hauksson, TBR og Rebekka Ösp Aradóttir, UMFA.
2, Brynjar Karl Birgisson og Myndug Dan. Á völl nr. 2, Brynjar Karl Birgisson og Myndug Dan.
tappa eða telja næsta leik. Eftir svona 10 mínútur að ég að fara að lesa inn á leiki sem að hefjast klukkan 3. Shout out to Atti Jörnis.
Þá ætlum við að draga í happdrættinu 4 vinninga. Og fyrsti miðinn númer 1 og það Þórunn. Svo það miði 100 og það Viktor. Og það miði 23 og það Sigrún. Og svo það miði númer 4 og það Tolli. Og svo ætla ég að setja inn á völl númer 5 Davíð Örn Harðarsson, TBR og Guðmundur Adam Gíja, BH. Á völl númer 6 Sara Bergdís Albertsdóttir, BH og Ragnheiður Birna Ragnarsdóttir, TBR. Og á völl númer 4 Rakel Röð Kristjánsdóttir, BH og Natalía Ósk Óðinsdóttir, BH. Upuan. Samloka. Aku arah Samloka. Ha.
Á völl númer 2, úrslit í einliðaleik 17 drengir. Það er Eiríkur Tumi Brím TBR og Freyr Víkingur BH. Við ætlum að veita verðlaun í 15 tvendarleikur og þar í fyrsta sæti eru Jón Víðir Heiðarsson og Guðbjörg Skarphéðinsdóttir BH og í öðru sæti Tómas Orri Hauksson TBR og Rebekka Ösp Aradóttir UMFH. Við skulum gefa þeim gott klapp.
3, Orri Einarsson BH og Min Du Dang TPR.
Á völl nr. 1, Brynjar Karl Birgisson og Vanhui Nguyen.
Ya, kung ginaog pa to niya ya, maka-silver ang tapos hindi gold moto ya sa. Gold moto. Yes, sir. Ég er núna að byrja að lesa inn á leiki sem við að hefjast 15:30 og inn á völl nr. 5 Ágúst Páll Óskarsson og Brent Jón Finnsson það Arnar Svanur Huldarsson og Jón Víðir Heiðarsson BH. Og Guðmundur Adam Gíja á að telja.
völl númer 6, Dagbjörg Erla Baldurdóttir, UMFA og Rebekka Ösp Aradóttir, UMFA. Og á völl númer 3, Júlíana Karítas Jóhannsdóttir TBR og Karolína Prus TBR. Á völl númer 4, Eva Margrét Atladóttir TBR og Una Hrund Örvar BH. What the fuck?
við sem veita verðlaun í U17 einliðaleikur og þar í fyrsta sæti Eiríkur Tumi Brím TBR og í öðru sæti Freyr Víkingur Einarsson BH sem gefa þeim gott klapp. Á völl númer 2, úrslitaleikur í tvíliðaleik U17, Guðmundur Adam Gíja og Jón Sverrir Árnason BH, Freyr Víkingur Einarsson og Þorleifur Fúsi Guðmundsson BH. Og á völl númer 5, Daniel Máni Einarsson
og Eiríkur Tumi Brím TBR, Brynjar Gauti Pálsson og Pálmi Snær Sveinsson BH. Þetta eru leikir sem eiga að hefjast klukkan 4. Ætlum að veita verðlaun í U17-19B drengir, piltar, einliðaleik. Í fyrsta sæti vann Brynjar Karl Birgisson og öðru sæti Van Huy Nguyen. Skulum klappa. Arnór. Arnór má telja. Nei, þú þarft ekki að telja hann. Eirík ætlar að telja fyrir okkur. Takk Eirík. Brent John og það telja á velli 5.
1, Guðbjörg Skarphéðinsdóttir, BH og Rebekka Ösp Aradóttir, VF.
4, Júlíana Karitas Jóhannsdóttir og Eva Margrét Atlarsdóttir, TBR. Arnór Valur.
Núna ætla ég að lesa upp leiki sem eiga að hefjast 16:30 og á völl númer 6 Arnar Svanur Huldarsson og Jón Víðir Heiðarsson BH, Stefán G. Hermansson og Steinar Petersen TBR. Og á völl númer 5 Björk Orradóttir TBR og Una Hrund Örvar BH. Á völl númer 2 úrslit í U19 einliðaleik. Það er Gabriel Ingi Helgason BH og Davíð Örn Harðarsson TBR. Og við ætlum líka að veita verðlaun í U17 drengir tvíliðaleikur. Og þar í fyrsta sæti eru Guðmundur Adam Gíja og Jón Sverrir Árnason BH.
og í öðru sæti Freyr Víkingur Einarsson og Þorleifur Fúsi Guðmundsson BH. Við skulum gefa þeim gott klapp. Og á völl númer 3 úrslit í einliða leik og 17 telpur. Það er Rakel Rut Kristjánsdóttir BH og Ragnheiður Birna Ragnarsdóttir TBR. Og teljari er Hilmar.
Á vörðnummer 4 Dagbjört Erla Barðsdóttir UMFA og Guðbjörg Skarphéðinsdóttir BH. Og á völl nr. 1 Karolína Prös TBR og Eva Margrét Atladóttir TBR og Sóley, þú telur. Já, 4. Mátti samt segja Arnari þá að koma á telja velli 1. Já, hann er líka faran. Arnór.
Við ætlum að draga í síðasta skipti í happdrættinu. Og það er miði 37. Og það er miði 9. Svo er það aðalvinningurinn sem er Jón X Spaði og Brynjar hreistir vel í glasinu. Og það er miði númer 66 sem er hún Heiðdís. Og þá ætlum við að veita verðlaun í U17 telpur innlegleikur. Og það er í fyrsta sæti Ragnheiður Birna Ragnarsdóttir, TPR, og í öðru sæti Rakel Rut Kristjánsdóttir, BH, sem gefa þeim gott klapp.
nr. 3, Daniel Máni Einarsson og Steinar Petersen. Á völl nr. 6, Jónas Orri Egilsson og Arnar Svanur Huldason. David upp stúkun. Völl nr. 1, úrslitaleikur í síðuleik U17-U15 og það eru Lilja Berglind Harðardóttir og Rakel Björk Kristjánsdóttir BH og Natalía Ósk Óðinsdóttir og Sara Bergdís Albertsdóttir BH.
við ætlum að veita verðlaun í U15 einliða Meyja. Þar í fyrsta sæti Guðbjörg Skarphéðinsdóttir, BH, og í öðru sæti Rebekka Ösp Aradóttir, UMFA, sem klappaði fyrir þeim. Tayo. Kamu tentu ya. Ya, kamu buat kamu dua. Pinsa. Yo boleh kontra kamu. Oh, ternyata garang. Oh, ternyata. Við ætlum að veita verðlaun í U19 pilta einliðaleikur og þar í fyrsta sæti Gabriel Ingi Helgason, BH, og í öðru sæti Davíð Örn Harðarsson,
TBR. Skulum gefa þeim gott klapp. Og inn á völl númer 2, Júlíana Karitas Jóhannsdóttir, TBR og Björk Orradóttir, TBR.
Við ætlum að veita verðlaun í U15 og 17 tvíliðaleikur og þar í fyrsta sæti eru Lilja Berglind Harðardóttir og Rakel Rut Kristjánsdóttir BH og í öðru sæti Natalja Ósk Óðinsdóttir og Sara Bergdís Albertsdóttir BH. Við skulum gefa þeim gott klapp. Og við ætlum líka að veita verðlaun í tvennindar 17 og þar í fyrsta sæti eru Jón Sverrir Árnason og Natalja Ósk Óðinsdóttir BH og í öðru sæti Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Rakel Rut Kristjánsdóttir BH. Við líka að gefa þeim gott klapp.
og á völl númer 1 úrslitaleikur í tvíliðaleik 15 Daniel Máni Einarsson og Eiríkur Tumi Brím TBR, Arnar Svanur Huldarsson og Jón Víðir Heiðarsson BH og teljari er Davíður Logi.
2 Karolína Prös og Björk Orradóttir TBR og á völl 3 Júlían Karitas Jóhannsdóttir og Una Hrund Örvar. Hilmar Veigar, Telljá. Arnar og Sóley þeim með telja fyrir mig.
U15 Sveinar tvíraleikur og í fyrsta sæti Daniel Máni Einarsson og Eiríkur Tumi Brím TBR og í öðru sæti Arnar Svanar Huldarsson og Jón Víðir Heiðarsson BH sem gefa þeim gott klappa. Við ætlum líka að veita verðlaun fyrir einliðaleiki U15 Sveinar og þar í fyrsta sæti Daniel Máni Einarsson, TBR og í öðru sæti Arnar Svanur Huldarsson, BH.